Hello guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Yọ. Ọ vbe sọkẹ ye otọ, ọ vbe do wọn wẹ ne u do ya he panty yẹn. Panty ne irẹn sọkẹ ye bedroom kẹdua. What are you doing? Wa ru ne u ma na he panty yẹn ye ovẹn? Have you ever done that? Ẹ te emwi ne ọ rhia, u na te wẹ. But ọ mẹ tie maltreating. Imẹ tie maltreating, imẹ tie ai. Enu wia tobọ uwẹ ru, ọ nọ wia tobọ uwẹ ru, ọ nọ tuẹn nọ do stake wa tobọ ru ne uwẹ, wẹ do a gie ovbi ọdafẹn uwẹ. Vbene imẹ vbe sẹ na, emwa vbe tota ke imẹ nẹ. Vbene ọdafẹn mẹ vbe sẹ na, ọdafẹn mẹ vbe rhie emwa ke egbe nẹ. I do a lu iran. One person that said you should go and ask on social media. That is Enogie. Wẹ mi ta na, vbe ọ vbe rhie emwa, ọ rhie evba gbẹn sẹ ọmọ, mẹ viọ ọkpan ye otọ rre nẹ. He can even testify. Wẹ mama gele wa wẹ. I gua lu ọmwa. I don't know how to use somebody. Except u ru ye kọ wẹ wẹ mẹ wẹ, mama tota ẹ o tota, gu mwẹ help wẹ. Ọfo. Because I like a lu ọmwa, ọmwa do tuọ, ọmwa do, wẹ irẹn do tota, u do a lu ẹdẹ ya, ọ na do ya. I ma like ẹ, because owa ni imẹ ke de erriọ ya lu imẹ. So ẹ nọ, I know what I went through. Ẹ i mẹ ọkpa vbe went through ẹ. Even my brother wey senior me still went through all these things. When I dey tell una so, na only my younger one wey me senior don went through all these things. Ọni wan nọ kevbe do wẹ irẹn vbe pass through emwi ni bun vbe evba. Ọ khian uvbi nẹ, ọ khian ne ọ wan nẹ. Ma ye emwi ima na na si a ye egbe ọmọmọ. Egbe a wẹ 2 years. Do you know what a baby on 2 years can pass through vbe eke ne I yeye? Owa ne I yeye. Wẹ ma vbene ọmọ ni khian gha ye. Ma na ye wu, ibi a rre wu. Shako. A le tuẹ. Wẹ a dobọ vbe ukpọn ibi ni ye ovẹn nẹ. They will go and take it as a rag to clean the floor. Maybe ayọn ye ye otọ. A ya rhie ukpọn wẹ ne uwẹ ọ yiri. A ya clean otọ. A ya khian otọ, u miẹn emwi ru. Ukpọn ni wẹ a gualọ, wa i sẹ ẹzi ekian ukpọn ni a rrọọ, wa i rre ẹzẹ ukpọn ni, a mẹ i gbe ukpọn ni, gbe ukpọn ni, wa i rre ẹzẹ, ọmwa na tie ikolo ne tuẹn tuẹn ni, ọ mu unu vun lele ukpọn ni. I ma vbe ghe ọkpa ne a ya rhie mẹ ye school, I ya gbe 3 months vbe asẹ, ne ogun gbe ta koko rre yọ uhunmwu, wo na wa fian mwẹ o. Wo na wa kpan mwẹ o fua, na khian mwẹ yan ghi yeke. Ọ sẹ na tama uwa, okue single mother, okue ọdọ ẹma, okue ọdafẹn mwẹ ma wọ na, okue ọdafẹn mwẹ ma wọ na sẹ, okue ọdafẹn mwẹ. Wa patient, a patient dog eat the fattest bone. Wa gha patient, emwi ne ọ si ku ẹzọ ni, ọ vbe do khian emwi ne ọ yọ ma rejoice vbe ẹdẹ na khuẹ. I said in my platform, in my organic cream that I bring to this platform, a flawless organic cream. Emwi ne ọ ma iran gha mu rre. I didn't say in my mind wẹ emwi owa emwa na iran na do a tae. Everybody know how to handle issue. So many people, they have been on this social media. Iran wa ghe tie iran khọn. I ma vbe iran ku, but I ya rhie number vbe uwu platform iran, I ya tie iran. So many people, ne iran vbe tie iran gba gui, they will testify it on their social media that a mama gele wa tie iran, a mama wa beg on their sister, on their mother's behalf, wẹ la wowo. Ma, I ma rẹn iran. Through emwi ne iran vbe ru na, I na beg iran. But I ya gbe number ladian. I do add iran up vbe WhatsApp. I do tie iran. I gha beg. La wowo, wa vbe ọtuẹn igui. Wa la wowo. Ẹ ma, ẹzọ ẹ ma na na do a ta vbe social media. Wa try ne wa settle ẹvbo owa. Many people ne iran vbe tie iran gba gui, they can testify this way. A mama gele wa ru na ni. Ẹdẹdẹ ori. I'm on my own. I wa rre ọghomwẹ. I ma guan, ma guan. My husband been doing this thing for years. Mẹ tobọ imẹ ma mu e page imẹ na gbọ. Irẹn gha lu e page, a mu e page gbọ. But I didn't want it. But I ghe business ni mu gbọ. You know, I want this thing. I want to be doing it also. Ne I ya promote business. That is why I open this page. Emwi bun ni ma miẹn vbe owa erha ima ni ma ke dee. I ye pant ne ọ vbe okhe ra, I le evbare ne ọ vbe okhe ra, I clean owa ne ọ vbe okhe ra, I kpe toilet, even their father, I kpe toilet ra, I ọkpẹn ra, ukpọn na te viọ gie Jackie na na viọ ẹre ne imẹ ni mẹ a họ. But I didn't give a fuck. I gha hẹ ya, I vbe mu starch mu yọ, I ye peg mu ne ya ye ovẹn, I do lọkpọn lọkpọn, iran ge ya. I ma miẹn emwi ọkpa ni gain from that house. I vbe ke ẹvbo ebo vbe dee, I na vbe tie, wẹ a do ru marriage, a na miẹn ya mwẹ na, a na ya miẹn iyeke. I na ya ta si mwẹ, vbene a miẹn te imẹ gbe ebo ne ọ mwẹ igho owa. Vbene a miẹn te imẹ wa la ẹvbo ebo, ebo ne ọ wa mwẹ igho na wa gbe owa, ighẹ na wa mu. Ena wa mu a dee, they was taxing me as if tomorrow no dey. Iye ne ọ mu mẹ ye ẹko for good 9 months. Imẹ na carry avbe eghe marriage ovbi ẹre. Iye imẹ, ọ na carry avbe ghe marriage ovbi ẹre vbene uwa ghi ye. Ọ sẹ na tama uwa, wa zẹ egbe ye owa ọdọ. No matter what. No matter what. Mọta, ọ ya bugbe, ne ọ da mọ ne uwẹ, irẹn gbinna ne erha irẹn, irẹn gbinna ne erha irẹn, erha irẹn nọ, my sweet papa, my sweet, erha ovbi a ti ye sweet mom, iye ọ ma rhie evbare ne iye ye ke wu. Where their father will now use them to hate their mother. That is what they was doing to me. Ọni eni mẹ i disagree. Wẹ I ghi kue. My mother is my mother. Nobody can change me away from my mother. Iye mwẹ nọ, iye mwẹ ọsọ mwẹ. Iye gha kpa ne evba agbọn na, a ghi de egbe ghi miẹn ọẹn. See no more, except in the dream. What they hated us for? Mama, emwi ne iran hate ima ba. Ke ne ọ sinmwi mẹ, rhunmwuda ne ọ sinmwi mẹ bọ owa na ni ye yọ. Ọ wa a problem. That is why ne iran wa mu ohu yi. Vbene okhuo ni te wa ke ẹvbo ebo rre, ọ wa rre abiba. Ovbi ẹre bọ owa ma bọ ẹre fo, ọ ghi khian owa. A lẹ erhunmwu na ya sunu vbe ẹgbẹ dan. A lẹ erhunmwu na ya rọnmwẹ ọdọ vbe family dan. U gha rọnmwẹ ọdọ vbe family dan, they will excuse you. A ho ẹre na ho iwo. I've sit to think about all these things. You know, Emma, because he send no choose him ni gualọ ne egbe mwẹ. A ma wẹ, ọ do marry ne ọ na mu igho yọ vbe uhunmwu. I ma only boast of emwi ne mwẹ. I'm not the type on social media that bring the things emwi ne u mwẹ do a show ẹre. Emwi ya upon vanity, upon vanity. You can live today, you live that thing. Emwi lele wẹ rhie rhọkpa. My husband know what I love. He know what I want. Ọ sẹ gie emwi ni ni lọghọ vbe, ẹ gie vbe mwẹ. You came out on your platform, you were saying wẹ, te ọ do gold viọ, vbene gold na wa sẹ na, u wa rhie shopping na na do gold rrie, u wa rhie, u go scot free. Wẹ te fi imoto ye evba ni rre. Eke na na khian gold, a khuiẹ ẹre. Ọ ye na gbe isan ye, e bli, imẹ vbe hia ta. Ye e bank, eke na mu igho yi, e bank. Erriọ gold ye. Wẹ a kue la wẹ eke na na khian gold, automatic door, ọ wa kra. Without wẹ ma dẹ emwi ne uwa dẹ fo nẹ vbe evba, ẹkhu ni kie. Uwa eternal, people will be looking at you. Wẹ die mẹ wẹ wa shẹbẹtu. Na wẹ iyobọ uwu ọmọ mẹ vbe ọmọmọ. Uwẹ nọsi mẹ vbe ọmọmọ. But agbọn agbọn ghi fi vberriọ na. Ọ di mẹ ne uwẹ. Wẹ emwi ne ọ da, because u ma ho na ya ghe wẹ. After all this stress, much, much stress, much stress and suffer, you were hitting in the pit. Na rhie evbare vbe otọ owa. Otọ owa vbe mwẹ otọ owa. Uwẹ kie Oba market. Ọ na rhie evbare. House girl. That is what they call you in France. France, oye, oye. France, oye, oye. Once again, France, oye, oye. Please, if you know that you are in France, emwi ne ọ kọ ghẹ, ọ wẹ emwi ne ọ kọ dọ, wa ya tie rre. Ọdiọn wẹ ọ Paris, ne ọ va lọ he, wa ya fẹfẹfẹ, wa tie rre, wa tie mwẹ sin, wa mwẹ uwa ma tie rre. No, do wa bẹghe ima ladian. 'Cause I come to think of it. My own junior sister called me, "Sister, mommy, mommy, u te sie siga, u te sie Morocco, u te wan yan vbọ isi ẹnrẹn na rre. Lahọ, lahọ, ye vbe tie sin, lahọ, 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 sister. Sister, mẹ te miẹn uwẹ vbe egbe vberriọ na dẹ. Sister, abi wọ ye sister irẹn, ẹ wọ si emwi irẹn." What have I done? Somebody will just marry in peace and go. Igho ne uwa mu ru imẹ, ọ ye a bride price wẹ, a khin imẹ. Vbene ivbi Igbo khin ivbi iran. A i zẹ gbele list. Ere Tony Kabaka. Ọ ghi zẹ gbele list, iyeke ebe na vuọn. Ọ da, wa rẹn a foolscap paper. Ne ima ya gbẹn vbe school vbe ẹghẹ ni, ne a ya gbẹn exam. Four, a gbẹn ne imẹ. The provision for marriage. Ẹgbẹ ne ọ wẹ ọ fe o. Ẹgbẹ ne ọ wẹ iran fe, iran fe mu obọ mu iso. Family order fi mẹ ghi ebe. They was capable. Ọsẹ wa ghẹ rọnmwẹ, wa vbe dobọ vbe rọnmwẹ ọdọ, wa lele ọdọ ni iran plan. Wa lele ọdọ ni iran plan. Wa gha lele ọdọ ni iran plan, emwi must to ma. Emwi ne emwi ghẹ ma. Don't say because my husband is doing social media, whatever. Emwi rọ, ọ wa fe, ọ gu ẹnẹ. Usẹ ghi vbe si ọ ke ya warria na. Iran wa ru ye otọ, ọ ru ne emọ. Ọmwa ne uwa mwẹ egbe, iran yi igho gie emwa. Somebody that needed help, ọ rhie ne emwa. But not everything my husband does, ọ khian do a show vbe social media. All this foundation on a thing, you can't swear. Ọ i ghe ghẹ vbe owẹ, ọ na i wa sia. Irẹn ru iyobọ ne emwa, emwa kue mu osusu, igho ni na biẹ, ọ vbe rhie igho ni ne iran, ọ vbe rhie ne a ya suẹ ne iran, ọ wẹ ya pay. Ne a miẹn igho na ru vbe wu yi, ya pay. Many, many, ovbi ẹre muẹn ladian. Ọmwa ne ọ ru emwi nẹ, ọ rre ọka rre Osanobua, ọ rre odaro Osanobua, Osanobua vbe ma kẹ ẹre yọ ebe nẹ. Not by coming out on social media, bringing it on social media. Uwẹ, wa i wa muẹn ladian, wa kpe ga, never. Ovbi ẹre mẹ kẹ ni nẹ. Vbe ọ da mu imẹ ke Nigeria rre vbe ẹghẹ ni, I na, irẹn mu ẹko ni mẹ, ọre, ọ ma sẹ like 4 months, erriọ ọ do ya mu ima vbe ovbi mwẹ ne ọ diọn. My boy na ne ọ ghi khin ne ọ wan na. He was 1 year and 4 months vbe ọ mu ima rre. Uwẹ, e brother ọdiọn rhie ebe ne imẹ. Ebe ọ rhie mẹ. Di mẹ uwẹ gie ọmwa die biro, ọ ka bọ ya go. Ọtẹn na mwẹ e process ne uwa la sẹ biro ghi ma. La sọe. Eni erriọ rhian ebe. I know, ma ya ni rre ẹvbo ebo. Aghọvbokhan iran ya ni rre ẹvbo ebo. Ma ya khuẹnniẹn eni ọkpa, Idausa, ọ rre ebe dan dọghẹ. Ọdọ, te ọ da fi mẹ a vbe dobọ vbe rhie ebe, ọ yọ vbe nọ mẹ. Because he's my husband brother. Do na vbe ta vberriọ. Ne ọ rhie ne uwẹ vbo. Ne ọ rhie ne uwẹ vbo. Vbe ọ da fi mẹ da mu imẹ rre. U na wa tie, uwa sẹ ogbo vbọ khin. Uwa ọmwa ne ọ rhie ebe nuẹn, ọ khian gbe wẹ ebe. Ne ẹtọ ne ọ rhie ebe nuẹn, uwẹ tu lele ọmwa wẹ contract marriage, wẹ 8,000 euro ọ tama wẹ, wẹ ghi ne igho ne uwẹ te afford, u ma te afford nọ kẹre. Vbe ọ ghi sunu na, uwa wẹ u sẹtin ya submit ebe, till I ghi rẹn gba nẹ te ẹrriọ irẹn rhie ya wa. Erriọ ọdafẹn mwẹ ya gue phone, ọ vbe rẹ te rhie iwinna vbe ẹdẹrriọ, ọ na excuse time, ọ na tie chef ọghẹ, ọ na vbe ghẹghẹ ne iran ya rre, chef na wẹ ọ ma, then ọ na excuse time, ọ na ya tie ra. Ọ ya tie ra, ọ na wa, ọmọ ne ọ wa vbe miẹn ebe fo nẹ, a do tọ nọ na, ọ ke dẹgbe ya miẹn ebe. It will be difficult for her. La wowo baba, ghi ne igho ne ọ wọ ikẹ. Baba wọ na nẹ, ọ na wẹ ọ ma, tama wẹ ne ọ tie irẹn. A ghi vbe tie nene uhunmwu dan na, ne ẹgbẹ gbe, ne ọ na te zin egbe ne iye wu. Common 50 euro iye ma spend nẹ, iye ke wu. Vbe irẹn sẹ mortuary ya mu iye, ọ ma ghi rẹn iye, the mother dried up. No flesh. Egbe iye gboloko gboloko igha nọ. Cause ọ rẹn kaka vbe hospital, ọ ke wu. Ọ ma rẹn emwi ne ọ gbe iye. But today I'm going to break the record for her. Emwi ne ọ gbe iye. Your mother ne ọ ya ye Burkina Faso. Ya gbe aghawilo. Ya mu ne koko dọre. Ọ na mu emianmwẹ. HIV wẹrẹ, ọ gbe iye. HIV positive, ọ gbe iye. Ọnii na vbe bolo fua. Iye mẹ ne uwẹ wẹ ọ lele ọlọ na, ọ lele ọlọ na, erriọ ọ lele ọna vbe ẹvbo ebo, erriọ, erha ma mu igho yọ uhunmwu. My mother was raped. Iran wẹ ne I ghẹ ghi tae. I ghẹ ghi tae. Ọdafẹn mẹ yi gbadigbadi mu imẹ na. Ọ rape oghian mwẹ, wẹ ye figure mẹ a gele ye a guẹ. Except ọ wa kpe mwẹ, ọ wa mu mwẹ because yọ khian kabọ wẹ ne imẹ do love irẹn. Erha ya rrie okhuo. Is that to marry a woman? Erha ọdafẹn mẹ ya rrie imẹ a. I guan wo, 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 e voice erha, e ya rrie. There's so many children there on a voice now. If I speak with this voice, people know who's talking. Iran ọmwa ne ọ guan, agbaka, emwa ni rhie emwi. Uwẹ vuọn lele ya na, ẹbọ ne u ghọtọ. Uwa tie ẹbọ, I tie ẹbọ yọ. Wẹ since ne ọdafẹn mẹ ya rẹn mẹ, since 2003 November 2003. Mẹ emwi na tie okpia vbe, okpia na vbe rhie obọ ye imẹ wẹ na, okpia na vbe lovbiẹ ye imẹ wẹ na. Iwẹ na ye lala ni gbe mwẹ, ye rriọ vbe. Ne ẹvẹ mwẹ giẹgiẹ ukpo na. Iwẹ te erriọ, ne ọ ghi ta lele mwẹ. Ke ọmọ mwẹ o, emwi ọgua egie owa. Iwẹ na, a ye lala ne a mu ẹko ne iran, ẹko ne iran sẹtin biẹ. Ne ọ zẹ efa rua iran. Ne efa ne ọ rua ọmọ te, ne ọ rua iran. Cause ẹ i mu uwa rẹn mẹ. Ẹ i tie ẹbọ yi. Ọdafẹn mwẹ na vbe tie ọghẹ. Ne ọ ghi gha video ne iran vbe vbe kọnti iran ya mwẹ saga. Ne irẹn ta, out of way, te irẹn ta. It was not real. Ne ọ ghi gha re khian, ke ẹdẹ ne irẹn na kpa. Ẹdẹrriọ ni ọ tie ẹbọ. Ọ wẹ ke ẹdẹ ne irẹn tie ẹre ni kpa. Ọ wẹ ne ẹbọ ni suẹn gbe. Erriọ ya tie ọghẹ. Erriọ ya tie ọghẹ. Ẹmwẹ na ta, ke ne ọdafẹn mẹ ya rẹn mẹ since 2003. Okpia vbe gha yin mẹ wẹ na, mẹ ni Sọkẹn Idausa. I wẹ ne I wu yi rriọ vbe ne I ghẹ miẹn akhuẹ. But ọ ma vbe sunu vberriọ, ne ọ ghi ta lele mwẹ. Ọmọ mwẹ o, e ya lo ayo aro. Ẹko ọkpa ẹko eva, unu mwẹ na ya tie ẹre. ke do piọ Osazẹ ne orinmwẹ ne iran mwa gbava. I was staying with my mother-in-law. I was living with my mother-in-law. When my husband came, ẹko imẹ wan nẹ, ọdafẹn mẹ kevbe rre. Vbe ọ vbe mu ebo gie rre uwa. I don't want to go in many details. Ma ni ka bọ ye otọ, 'cause a gha ye emwi ne ọ rre ototọ, ọ khua gbe, agbọn a dọn ọẹn. Emwi ne fo tẹlẹtẹlẹ, te bi tẹtẹ bo yi, ememọ ne a ma he biẹ, a kpa ya agbọn na rre ya do vbe. This thing that we are saying this evening, ẹgbẹe ye media rre now. It will never leave the network. Except I give me Facebook, I give me YouTube. That is why I'm coming down. I will calm down. I'm coming down. Calm down. Focus. All my husband brother, all their wife, they all have the passport. Ẹ i mọ ọkpa. Iran rhie ẹre ne ọvbokhan iran ya. They treat their wife like a gold. That is why wa na ya ru ekia vba. Wa na wa khu isọkẹn giẹgiẹ. Ọ gha rẹn ọna igbinna ide ne iran vbe ọdafẹn ọnrẹn. She will leave that marriage. But Osa ne ọ rre odukhunmwu ni mẹ dẹghe ne ọ ghi mẹ. Ọ na vbe use mwẹ ya conquer uwa. Ọ na use mwẹ ya destroy uwa. Ọ na use mwẹ ya destroy all your people, all your plans. You get, wa gha rrie evba, wa wẹ te wa ya tu iyọ ọdafẹn mwẹ. Ivbi erha kẹ wẹ ebo rrie, iran vbe ye uwa gbae. Shameless idiot, ivbi big man, ivbi thief, ivbi thief. Wẹ na wa vbe introduce my a twins brother ọdafẹn mẹ. Ovbi ẹre wẹ irẹn rrie Nigeria, ọ na wẹ ne ọ wa gbẹghe France. Ọ na ka vbe do hiọyọ vbe ọvbehe nẹ. Khian vbe ta wa mu picture ẹre ladian. Ma bẹ te uwẹ fo after taking his sperm. Ovbi erha mwẹ ne ọ diọn. Ọ sẹ na wẹ wa ya tie a ladian kpakpakpa. Ne irẹn kua te ne egbe uwa. Mẹ gha vbe ru da uwa. Wa vbe a dida agbọn na wa do tae. Mẹ na vbe mwẹ emwi ọkpa ne I ya offend uwa. Mẹ ọdọ ne uwa ma rre. Mẹ kpa ne ẹvbo ebo, a ke a miẹn marriage vbe evba. Mẹ first person na ne ọ ka biẹ citizen vbe ẹvbo ebo, vbe family ni. Emwi ya ne uwa ru mwẹ, ọ bun gbe. Ivbi erha, ivbi erha, ivbi erha, mẹ ghi vbe erha uwa na. Mẹ gbe ẹkpo nẹ, mẹ kpa, I've left for long, long time ago. I kpa nẹ, I ghi de evba. Ọghọmwa te wu ẹgbẹ ọmwa wiagbe, but ọna ghi ye na nian o. Emwi ya fi werriẹ o. Na ghi ye na nian, emwi ya fi werriẹ. Ẹgbẹ ọdafẹn mwẹ miẹn wiagbe. A te wa wu, ẹgbẹ ọmwa wiagbe. Ẹgbẹ ọdafẹn mwẹ mẹ khian wiagbe. See you wey kill your mother. Bad dead. Unu ọ gbe iye. Wa ta vbe platform, wẹ iye mwẹ a ghi, I gha ke mu ẹsi, iye, you are planning for my mother death. Bẹẹ ọna ijuẹ ka o, ijuẹ na ya mu HIV wẹrẹ. Wẹ ne ọmọ ne ijuẹ wa vbe biẹ na, you are still planning it. Jọ ne ọ ma ẹdẹ, ọ ma vbe ro emwi dan gie uwa. Eke ọ na nọ ghi vbe ọ na nọ uwa. Ru emwi dan gie. Vbọ ne u wu uwu ne ijuẹ wu, wọn ru wẹ, te ọ kọ khian vbe otọ. Ru wẹ slippers nọ, na ya ma mu otọ. Ru wẹ ulele ne u muẹn na. Anything fuckable you can fuck. Uwu ma do gba ashawo, wẹ na sẹ ne ọ gba ashawo. Please. Osa ẹ. Ẹlọ ni. Wẹ de gẹ na tie. Na ma gba ashawo, uwẹ wẹ gba France ya. De te uwẹ i wa gba ashawo, uwẹ wẹ a wa gba Italy gba ya ba ẹ. Ide. Amari nọmba ẹ lọ tie. Sorry, guys. Wẹ ne ọ tie. Yeah. Wẹ ne ọ tie. I was the one begging that girl for almost 2 years. Iya rinmwian mwa. La wowo, la wowo, la wowo. Ẹgẹrẹ ọnọ na, ẹgẹrẹ ọnọ na. Your so-called name that they call you in Paris. You have a guy's name. You are calling yourself Joy Hadun, AKA Yebetu. Ẹni ni a wẹ yi. They only know you. Bobizwa house help. Bobizwa house girl. Wẹ gha kpọn wẹ. Wa vbe rre ẹvbo, a wa mu nickname nuẹn. Vbe irẹn gbe imẹ guan mwẹ na, egbe wẹ mẹ. Na wa go tie. Ọ wẹ because Valerie. Oh yeah, na, oh yeah. Valerie, Valerie, please call. Please, my sister, try and call. Try and call. You say a lot of Paris people will call today. I'm on live now. Call me. Ọre line. You really line. Call me, please. I want you to call. Okay, a story wa, oye gegege, a story jue, oye yan piti, ijue le lọnọ na. Eru wa si emu igho jiji mọ wa. Wa ni vbe agbọn ni rhie ughe, wa gbe mẹ ya nọ ẹn. Wa ya gbọn yọ evba, tọ vbe iran wọ vbe iran kha. Wa gu mwẹ ya gbọn ye evba, wẹ eru wẹ na na ta na, ọ si emu igho jiji sọkọn wa. A ma mu igho jiji ọmọ ru. Gbadigbadi ọ ya biẹlẹ ima. Ọ ghe rre vbe gheghe, ikhuo bun gbe a silo yan irẹn, a ku irẹn ye bed rre. Gba ya lovbiẹ ke, ye odọ iye, ya wẹ, evbi ẹre ghi ghe irẹn ti tolerate. He now went to his mother's house. Na rrie owa erha, erha bọ owa ye Ẹdo, ovbi ọtiọnrẹn wẹ nọ. Erha imẹ a ku eku imẹ fua wẹ, a rrie odọ ghi yua, ma ọvbokhan ni wegbe gha ba ẹmwẹ ọghe. Mẹ gha rrie odọ erha iye imẹ, ọ mwẹ egbe imẹ. Erha ne ọ bi iye imẹ, ọbo ne ọ sẹ ọbo gha nọ, ovbi ẹre ke late. Ma i su sẹ, ma i ye urhi ẹdẹ gualọ. A ka gbe do ye imọto viọ ima rrie nẹ so-called house. A viẹ wẹ, vbe a gu rrie odọ a so gbo. Ena miẹn etọ ọmwa wu, 'cause we don't want to go there. Kene ọmwa na live fine. Arodọ ye mwẹ nọkhua, I wa ghọghọ. Once mẹ wa miẹn imọto, vum, pi, I wa gba tato wẹ ilẹ, gri, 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 gri. A nọ emwi nọkhua ẹdẹ, I ma ọnii ye odọ. Ẹ i lẹ ba. 'Cause avbe ẹdẹgbe do rhie mwẹ na, avbe yaya mwẹ wẹ slave. Ya vbe akpọkpan lẹ evbare. Ukpọn ni vbe tan ye ovẹn iran vbe ya khian otọ. Your precious father, erha ne ya, my sweet father. I ma wẹ erha ne erha. Uwẹ su sẹ agbọn, su sẹ emwi. Vbene imẹ vbe sẹ. You were not okay in that house. Your atrocity na kue vbe do bun gbe. Ne u do kọrọ te ma, a na rhie wẹ, a na rhie wẹ lẹgbo, wẹ ne u kpa. Ne u rhie ẹghẹ vbe owa. Wa vbe iguẹ dagba rhie kpa. You came online. U na wa va oghi. Wa vbe iguẹ dagba mu lẹgbo. Ọnii sẹ ne ọ rre ẹgbo. Ọnii ghi miẹn emwa ni rrie owa. Ọ na wa la ọ. Wa rhie iran rrie owa, rhie iran rrie irẹn re. Irẹn ma ya ye ẹtin iran ye si irẹn ya sẹ ẹvbo ebo na. That is why zẹdẹ na, iguẹdẹ ọ tie erha biẹ ọe, ọ na die owa. Ma ghi miẹn ta iguẹdẹ, usẹ bun gbe vbe ẹgbo. Ọtẹn uwa, ọ ye rrie oya vbe ẹgbo. Wẹ emwi ta na. Ọmwa wa susẹ, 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 susẹ. Ọ ye vbe kpa sẹ uwa, wẹ ma ọnọ sẹ ọghẹ. De emwi ne uwa gualọ, Eddie Murphy wẹ media, vbe ọ kan wa vba, okhuo do rrie. Nobody will control him. He's not your house boy. It was not your driver. Ovbi ẹre ke ẹvbo ebo rre, ọ na miẹn okhuo ne ọ love, ọ ya rrie. Ẹ ma vbe ya rrọọ, I ma he sẹ ọre ẹdẹ, erha ọdafẹn mwẹ na gbe mwẹ, a na tie mwẹ nene emwi, ọdafẹn mwẹ gbe mwẹ, mẹ i kue ne uwẹ a rre lẹ, ọdafẹn mwẹ ọ ti gbe mwẹ, is my husband. You have the right. Okhuo ne ọ mu igho ye uhunmwu nọ, vbe okhan na ru emwi ne ọ ma, ọ ti vbe kan bi yua o, epo ede. Wa control na, okhuo ne uwẹ ya rrie evba, erha ikhuo ni control wẹ. Erha ikhuo ni control wẹ a. Wa control ma, control ma, control ma. Tale, ọ ma i kpe wa vbe ladian vbe media. Cause wa ya rre. Iran gha kẹ ẹre, emwi iran ghi yu ẹre viọ obọ, wa ya ni rre media, wa do rrie, wa ya gbe, ọ dẹgbe gu uwa guan. You are in backside. Ashlock nọ khua wi. Okay. Rose Ashlock. Slampe nọ khua wi. Okay, problem. Okay, I see. Anywhere. Anywhere. De emwi ne iran ma ka tama mwẹ vbe Facebook na, ne ọ ye gbe imẹ ni sọkẹn gbe. I see. De emwi ne a ma ta, ke ne a ma rẹn gie na mwẹ a ta le ya nẹ, ke ne uwẹ a vbe do ta, uwẹ a vbe viọ ẹbẹ nẹ. De emwi ne iran ta. Before you pray, you make it any. Me, I'm moving. Go stop. De emwi ne iran ta mi sọkẹn. Gha te ye, erha uwẹ mu igho yi yi mọ wan. Egbe na wa mu yi mọ ru. Egbe na wa mu yi mọ ru na. A mu yi yan vberriọ a. Okay. Do you want me to show you my album? Album of my wedding? Wọ ni value ye ọ a. Okay. All right. Ọni. Eh? La mu abọn rre la o. Ẹ gui o. Okay. Wẹ marriage 2 million ya ru. Wẹ ọ 3 million ya ru. 1 week ya wẹ marriage. Ẹrọ biẹ ẹmwẹ na rhie bride price. Ye biẹ na, ana ma gbera, ya ghi ni igho nọ na. Ya ghi ni igho, go and price it. Go and price it. Erha na rhie 10 years na be 9 years. Ya ghi ni igho, Ọkpọ, emu ẹrẹ vbe na ghi, e hand luggage. Vbene imẹ mu ẹn na, ọ khua, ye vbe na ghi yẹ. Ọ ye na ghi yẹ. 2012, a wẹ gbọ na, 2012 gẹ, ọ khua vbe na ghe otọ. Ọ ye na mu block. Gẹ. Ya gha ma wa ọkpọkpa ọkpa. My marriage, both the white marriage, I'm going to blow everything on her. Iye vbe na ghi wẹ. Don't use your miserable life, your dirty life, house girl life, ne u gha live vbe France. Ẹ do ya compare mwẹ, because mẹ kpọkishi gbe. I kpọkishi gbe. Wẹ fe gold mẹ lo. I don't want, I ma only do arun da wẹ because ẹ gbogbo ẹ. I do ya mu a bunch of gold. I do ya mu ẹkpẹ gold ladian. I do ya mu portfolio ọghe gold ladian vbe owa. Ya rhunmwuda wẹ wẹ, u iye uwẹ ma vbe obọ mwẹ. I na rhunmwuda wẹ wẹ, iye uwẹ a dẹgbe lẹ emwi gui wa. Your mother that you cannot even give common 50 euro to eat, to ẹsẹn. Common ẹsẹn. Ma rhie igho ne iye uwẹ ne ọ ya rhie evbare. Wẹ vbe do a guan. Wẹ ne iye uwẹ ya sẹ na. Wẹ ne tie ra vbe do a, de a gbe. Okay. Marriage album mwẹ na. Wa ghe, bẹghe social media president. He was having hair before, bẹghe to. E stress uwa vbe Facebook. Ne ọ ya gbinna ye human trafficking. Ne ọ ya gbinna. Wa na ya do yo vbe ẹrẹ khian kpan. Ghe marriage. Did you see my album? Wa miẹn abọn mwẹ a, ghe. Marriage na vbe 2012. Three cow le ma be four cow. Ghe. This is my lovely mom. My lovely mother. I so much love my mommy so much. But ọna egbe ne ọ mu vbe day white day, we use purple. Purple was the background of the hall. We use it. We use purple background for the hall. So emwa ni mu egbe rre, iran na vbe use purple ya gbalẹ eto. Ghe, ọ wẹ iran gbele picture ya owi mẹ ye o. Ghe, ghe ọtiẹn iran, ghe ọ na tie Kabaka tobọ ẹre. Ọ na re ne Kabaka sinmwi. Ghe erha iran, ghe iya owi mẹ. Ghe, bẹghe. 7 good days, ẹ ya wẹ marriage. Bluetooth disconnected. Look at your social media president. Wa miẹn ọra. Ghe. Wẹ rhie ovbi Kumasi. Look at your father. Rhie ovbi Kumasi a rrie owa. Wẹ ne ọ vbe ya mu igho yọ vbe uhunmwu. Ẹ na ta vbe media. Wẹ vbe ya wẹ egbe emwi ne imẹ vbe ru, ne u vbe mu uyi ye ra egbe. Ghe. Tumbler na hin na, tẹsi sọ a. Bluetooth connected. All of them, they are there. Emwa ya ke Canada to re. A bastard, Chebetu. A wẹ na show ọnọ na. A miẹn obọ ya show ene na. Ghẹ ghe ovbi mwẹ ne ọ diọn vbe rae, ivbi ivbi mwẹ ya rrie owa, ivbi mwẹ ya ghe na, ikun ya rrie owa. You are bastard. Ghẹ. Esama of Amsterdam, eya gha rre evba, a ghe rre uwa la ya gu mwẹ tuorre. AIT from Lagos. Ọ tuorre. AIT from Lagos. Ọ tuorre. A station nọ. A miẹn Eddie Murphy a. Ẹmwẹ uwa na do bole eto. Ne ọ ya gbinna, human trafficking must stop. Central must stop. A woman ọ miẹn igho vbe ẹvbo ebo, ọ suppose ne ọ ru emwi ye owa. Ye obẹ vbene ọ kpọ kishi ye. My husband was a very fine, handsome man, erriọ ye ye. Ẹmwẹ uwa, ọ bọlẹ eto miẹn. He's a hard working man. He's a hard working man. Emitia nọ i rre agbọn nọ rre ẹrinmwi, erha tie ya fo. Wa miẹn emitia, emitia slaughter, emitia nọ ye pink, emitia nọ use purple. Wa gha ghe video 3 days ẹse wa ya ghe video. Wa miẹn ra. This is Mrs. Omoshola. Okhuo ni good de lace. Use one point something. Ya dẹle lace nọ wa ya. Ghẹghẹ ni o, ẹghẹ na. Ghẹ. Wa miẹn ra. A zun udan yan, udan nu a ya zẹ khian. Ghẹ. Egodi ni lo vbe emwa na, ọghọ mwẹ okera, imẹ mu egodi ne papapa rrie owa. Deba mi o, erigi ne popopo. I na rhunmwuda ọnii rrie vbe a tie ẹvbo na, vbe Italy, Napoli. My husband drove 13 hours to Napoli. My children was very small then. Ivbi erha mwẹ na hin miẹn. Ghẹ imẹ na hin. A wẹ na ghẹ ẹdẹ gbe te ẹdẹ. Ọ khua, erha gie owa. Imẹ mu a hand luggage. Hello? Call. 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 Iran ye. Call. Ya te gu ẹ guan. Mẹ vbene I ka ya tama epa. I te ru ne I tama ẹre, ọ wẹ sẹ ukhunmwu ne ọ rhie mẹ, ọ wa winna. Ẹ o wẹ sẹ, ke ọ ma uwẹ vbe do tọ wẹ vbọ, erriọ ni kẹ vbe ta, eso na do ta vbe media. Okay, guan, I danmwehọ. Gu mwẹ guan network. Hello? Congratulations, a big congratulations to you. I wa ghọghọ nuẹn, ẹko mwẹ ya fẹfẹfẹ ya ghọghọ nuẹn. Congrats, congrats, congrats. Ọmọ ni ọ wa guẹ dia, ọ vbe yọ nuẹn nọ ma. Ọmọ na khian biẹ ba, ọ khian gha re ni ba. Ọmọ na wa khian gha biẹ ba, ọ khian gha re ni ba. So, ọmọ ni la nọ la ne emwi ọkpa ẹrọ, a miẹn wẹ ẹre, a mu vbe mu wẹ ẹre. Wow. Wa biẹ ọe. Congratulations. Congratulations. A lot of them. Eso rrọọ ne ọ vbe kpe emwi na rre. Epa ma rre kpẹre. Ukhunmwu ni ọ gele fian. Ọ gele fian. Ne imẹ ya test ẹvbo ọ gha ru ẹvbo ẹdẹrriọ. U ki gberra ẹmwẹ na. I vbe ta ye media. I vbe ya ru ẹkua nẹ. Because I ẹtin. Ne I ka viọ khian, I ma ya ma wan, Ne ọ diọn ne ọ rrọọ na, 18 ọ khian gba na. So, I ẹtin, ẹ na ya wẹ, ya ọnii vbe mu ẹko baba na mu. So, ẹ nọ. So, ẹ nọ. Thank you. Ọ ma gu vbe do ta wẹ ẹse. Eh? Wa gha ẹ. Wa gha ẹ. Hello? Imu ne eru wa nẹ. So, erha ima miẹn sẹ, erha ima miẹn sẹ ivbi Ẹdo ne ọ mwẹ ne ọ gho mwẹ. Ọ nọ rẹn tie na na, usun emwa ne power send ukhun, ukhun ne ọ gha ru vbe Facebook ẹdẹrriọ vbe last month. The early of this month, ọ vbe tie na, a lot of them have been calling, eso ghi iran ma ọnii guan ye media, eso vbe kpe record giẹ. Ukhun ne ọ fian nọ, ukhun ne ọ fian ẹ nọ. Ẹ i mẹ wọn kherhe ban, vbe uwu January, u ki gberra mẹ, imẹ da ya rrie ẹre na. Understand mwẹ na? I'm so happy for her. Ọna da te ẹre, ọnii ọ ma ọna vbe biẹ. Wa da te ẹre, vbe ọ ghi rẹn. U ma rhunmwuda biẹ citizen ye ẹvbo ne u ye. Emwi a lọghọ wẹ, u tie ẹre, ọ mwẹ that power, ọ mwẹ that mind to help you. Ọ ma vbe rriọ. Ghẹ ka vbe show ini na nẹ. A ye picture marriage mwẹ ni, a wẹ lele abọn na rre. I'm a princess. You can't use your fucking self to compare me. What ye gbe ya gie mwẹ na? Mẹ ya la Germany nẹ, mẹ winna tẹ. Since 2007 vbe paya mu mwẹ rre. Imẹ na tie winna vbe Germany, vbe Deutschland. My husband, a dobọ gie mẹ winna. Ọ wẹ nọ ọnii. Try ne u gba ọghe emọ ne emọ miẹn na live fine. Ne u rhie evbare ne ọ rhian rhiọn ne iran. Ne u le evbare ne iran, irẹn gha ya winna. Ẹkue, imẹ emwi ya ya winna. Wẹ na rhie 10 years paper ye obọ. U ma ya winna, 10 years na do wu ye obọ. U ma winna. Ebọ ya kpe isan kpe public toilet. Te iran ye rhie ebe nuẹn. Fa, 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 fa o. Ẹmwẹ ala ne ẹguọn ni sẹ ghi rrọọ. Ghẹ, erha uwa na hin. Ọtiọnda ọdafẹn ne ọ diọn na. Ovbi erha iran. Vbe ivbi erha, e ya lele ẹre. Wa ne uwa wu uwa ivbi erha. Wa ya kọn ya gbele egbe uwa. Wa ye unu rhie egbe uwa, wa gbele egbe uwa. Egbe uwa wa gbele o. Mẹ vbe ọghọ mwẹ kpa nẹ. Emwa na ma na pay ne Spy Vision, do swagger. Ne ọ do ku vbe white marriage. A na rhie igho nẹ. A de ticket, ọ na die white marriage. Ọ na do play vbe hall. Eh? Nene ukpọn nene ọtiẹn rre iran, ituan, ogbekua ituan, kalẹ yọ, I go pay. Nene emwi ne ọ khian ghe scarf ne ọ ma ma nọ mu, ghẹ ne ọ khian ghe lace na. Mu native, ọ na vbe khian lace. Wa vbe miẹn ukpọn ne ọtẹn mwẹ na yọ, rẹn vbe khian native ni, mẹ mu ẹvbo owa. Native marriage. Ẹdẹ na mu igho yi mẹ ọmwa na hin. A lot of my husband, brothers, sisters, all of them ya to rre Canada. You are stupid. Ọ ya mwẹ ya ku. Gene ne so kọ ituan. Igho na gha fi, na na mu igho ye okhuo. Ọ rhie quality rọba, ọ rre iya. 1 naira ima miẹn. Ghe rian. This is my husband, this is me, this is their father. Wa miẹn ọra. Ọvbokhan iran ne lawyer. Iye ẹzẹ vbo, iye ẹzẹ ne ọ gho mwẹ vbo. Iye ẹzẹ vbo. Eo. This is Denko. Denko, my mother-in-law, their papa. Yeah. The white marriage. Hello. A miẹn ọra, a mu igho na, mu igho yọ ọmọ. Iwe registry ẹvbo ni ye na. Iwe registry vbe ẹvbo ni mẹ ye na. Okay. Ghẹ, ghẹ. Okay. Ivbi mwẹ na hin. Ire, oh, ire life. Ire life. Ivbi mwẹ ya na hin. Ovbi ọvbokhan mwẹ ni nọ wu, na hin America na ye. Ẹdẹ. Erha Tony na hin. Eo, ọmọ vbe wa vbe da tie na. Ọmọ vbe wa vbe da tie. Because ọ miẹn ọmwa vbe tie, ẹyẹn na vbe tie. Ọmọ vbe wa vbe da tie. Vbe ghi iran, vbe ghi vbe iran ya ru ẹ. Ọmọ ma na tie iran tie ghẹ. Ewẹ di gan mwẹ na, ba iran miẹn usi, ẹ i ke wẹ. A wẹ luggage ye vbe di gan na. Ghẹ ewẹ di gan na, ẹ. Wọn go owẹ. Ovbi wẹ, ne Osa mwẹ ẹse ne ọ ma rẹn rae. Ewẹ di gan mwẹ. I ma na miẹn ewẹ di gan mwẹ. Police a ya mu owẹ chẹpẹtu. Because I khian kpa, erha na wẹ ne I mu ewẹ di gan ni ne owẹ. Ne ọ ya mu lẹ ye ohu irẹn. Ewẹ di gan na, I ma na miẹn ọẹn. I ma na miẹn ọẹn. Abuja straight. Ẹ i rhie owẹ rrie. Because owẹ wẹ ewẹ di gan na ye obọ. Ne ewẹ di gan na ya sunu imẹ, mẹ ke na kpa ye owa ọdọ rre. Erha na wẹ, ne irẹn ke ewẹ di gan. Ghẹ mẹ na khin. Ọ na wẹ ne irẹn ke ewẹ di gan. Ta keep ewẹ di gan. In case of oghian ọmwa na kpa ye agbọn na rre. Ovbi wẹ na mu ewẹ di gan vbe portfolio na mu ẹre. Ọ na mu la owa, ghẹ. Eddie Murphy na hin. Wa miẹn, ọdafẹn mwẹ fresh. Ẹmwẹ uwa vbe social media. Ne ọ ya gbinna lele uwa. Ma miẹn kpẹ mummy, ma miẹn kpẹ daddy. Today wa ye mu ẹn ni rhia khian. Ghẹ. Okere amwẹ ne ọ take off mwẹ na hin. Ọna vbe okere amwẹ ne ọ rhie ọtiọnrẹn do deba ima, ọtiọnrẹn ne okpia. Ne eshẹbẹ guẹn ẹwu na ya mu ẹko na. Ne ọtiọnrẹn igba mu ẹko. Mu ẹko first, a na kpa na mu second na. The third one ya do ya biẹ. Osa mwẹ ẹse ne iran brọba. Ghẹ. This is their Bishop Kelly, ne I ya mu vbe airport road. Bẹghe, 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 bẹghe. E marriage ọ gele tọn. That's good. That's good. Ghe mwẹ, ghe erha iran, ghe erha iran o, ghe erha iran. Ghe erha iran ni mẹ na i wa rre life na ya tie. Iye, ẹ wa tie, mẹ wẹ ne Paris tie. Hello? Yeah. Hello. Hello. Testimony mwẹ, ọ ghi vin, ọ ghi vin, ne u na wẹ ne ima sa ya. You understand? U na vbe ya tobọ mwẹ dọ. Yeah. I can't give you the testimony, but ọ ye bother mwẹ na wẹ you only give the life. Yeah. Ma do DV. You understand? Then, ọmọ ọkpa ẹ te biẹ. You understand? Ma ya wọn ma wọ da fọ mwẹ. Imẹ da biẹ nọ, ma sẹ vbe mwẹ nẹ, ọmọmọ mwẹ na is 6 months. Wow. You understand? Wow. Congratulations. So, even and ebe ọdafẹn mwẹ vbe a khẹ vbe ẹghẹ ne ọ ma do ladian without, you know, Hallelujah. Hallelujah. No tell no wa tie, wa tie. More you say it, more a lot of testimony came to you people's life. Yeah. More a lot of testimony come. More tell we gua ige gie kue amu gua. Gua gie kue gua ka we di re life. More tell wa patient yo wọdọ. A patient dog eat the fattest bone. Eat the fattest bone. Ighọghọ nuẹn, okhuo ne ọ biẹ ẹre o, okhuo ne ọ biẹ ẹre o. Iye ne u mu ne ukpo gha dee, eba si ẹre. Wa wẹ ẹse, wa ta, emwi rhọkpa rrọọ. Italy. Italy. Hello, Italy. Iye wẹ ya, iye wẹ, iye wẹ ya. Iye wẹ. Wa vbe tie ọvbe tama wẹ ne wa ya lu ẹre. Ọ ye wẹ, te ghi vbe wẹ vbe life. Eo. Congratulations. Eo. Congrats, congrats. Congrats, congrats. Wa ya fẹ, wa ya fẹ. Osanobua khian wẹ ne uwa. Wa ya fẹ. Ẹsọkpa ẹ. That is truth. Ovbi Osanobua wa khin. That's true. Epa ne ọ vbe wẹ ne uwa, ẹmwẹ ẹtin ne egbe ẹre. Ẹmwẹ ẹtin ne egbe ẹre. Ẹtin Osanobua vbe ya khian. But ọ ghi ọnọ igbe ye ẹse ye emwi ne ọ ru nẹ, ọ ka ẹko Osanobua. A vbe tie ẹbọ nẹ. Ọ ka ẹko Osanobua. E picture ghẹ show ma agbọn na. Wa bẹghe te ẹre. He was not having this kind of hair ne ọ gha mwẹ. He was not having it. E ọ na, ne ọ da fi mẹ mu na, ne ima ye na, a Bishop Kelly ne ọ rre airport road na. A khu iye mẹ vbe hall na. A khu iye mẹ, I na vbe ya mu ehọ, nene ituan a dun na hin. Iran vbe rre Tony. Ghẹ. Congratulations to social media president. Wa ni kẹ nọ te tie rre kherhe kherhe. Wa ya fẹ wa tie o, emwa suẹn nẹ. Epa la, iwẹ ne wa tama wẹ, epa la, u rre live video a. Epa la, ẹ o, I ma vbe ta live video. Uwu ẹbu na ne uwa wa ghe na, ivbi erha ya wa khin, ivbi erha. This is brother Audio. This is my father's wife. This is me, Epa Eddie Murphy. This is my sisters. It's my children. Picture na the parlour, huh? Bẹghe. This is Princess. Then I was not having my little baby then. Ọfo nẹ, ọni miẹn. Ẹ nọ. Emwi ya fẹ ni vbe ọre emwa. City ya ye rrọọ. I vbe giagie ni bun. Ya ye vbe viọ ladian. I ma mu igho yi mọ ru. Ae, ẹko vuọn edandọghẹ, edandọghẹ viọ emwi iran rrie owa. But a dugbe ẹvbo, after four men wẹ i biẹ na. Ne ọ mu igho yi uwẹ ru o. Shẹbẹ guẹnguẹn. Shẹbẹ guagua. Okay. Wa ti pin ẹ yọ. +49, ọtie ẹre. +49 1521. I repeat, +49 1521 46 56 925. Dogbe tie ọkpa. +49. Once again, I repeat, +49 1521 46 56 925. So wa tie, ivbi Paris, wa promise mwẹ vbe na. You guys said I should come out, that you will call. So I'll be waiting since wa tie. Wa tie, ne agbọn fi agbọn fi ẹnẹ. Mẹ ne uwẹ gie ọdafẹn ọnrẹn, egbe wa ọ khin ima. Ma wẹ ima wa vbe de ticket banbanna, a rrie America, ẹ take 1 second, mẹ wa vbe kpa for visitor vbe rre. But emwi na need a ru, mọ ma vbe need ẹre. But emọ iran vbe need ẹre. Maybe summer fere, iran ye vbe yo. Wẹ ni ta na. Then mẹ wẹ ne Osanobua ru mẹ ne ọ ma ru mẹ. Then I wẹ ne Osanobua ru mẹ ne ọ ma ru mẹ. Wa gu mwẹ vbe a kpọnmwẹ ọdafẹn mwẹ. Avbe oyanghan ukpokpo, osidigiẹ, asikọtọ, ne ọ do rhie imẹ rinmwian uwẹ. So guys, you continue to thank my husband. If not my husband, maybe a miẹn emwi ne erha vbe iye ye ukpọn gue. Wonder. You thank you. Ivbi Paris wa tie. Erha irẹn wa mwẹ dantans, dantans ye mwẹ, a wa vuọn phone na, dantans mwẹ, a wa vuọn phone na, epishi erha, epishi iye. Vbe ọ rhie ghi de mu, mu mwẹ topic. U gbele, ọ ma na ti gbele, ogun a gbe iyuẹ. Ogun a dẹ gbe iyuẹ la emwi. Iyuẹ a lẹ emwi ghi wa. Unu gbe iye. Unu gbe iye. Look at what you are even saying in your mouth. Wẹ iye a ghi, I make, ọwa ne ọ ye ni ne mẹ ke bọ nẹ ni, ọni mẹ ye sọe. Ẹ o, ọ gualọ wẹ diamond, ne iran do ye diamond mwa na, ne I rhie ye obọ na, ne I do ya bọ ne irẹn. Ọ da fi mẹ na wẹ iran do otọ nẹ, ne irẹn mu ẹre ọ vbe do otọ nẹ. A mẹ wẹ, ovbi erha emiẹn obọ ya wu. Ọ wa rhie egbe ne ọ ke gbe Isọkẹn rre, ọ rhie egbe mẹ kẹ ne ovbi ẹre, ọ do rhie egbe Osague ne ovbi ẹre. Wẹ ti gbe iye mwẹ. Cause ovbi erha ma mu usẹ gie uwa. Usẹ na mu gie ọmwa ha mwa ẹre. Ovbi erha wa ma mu igho yọ uhunmwu. Anybody ne ọ khọn ọfọ, ọ ma kan wa. Wa rhie aro yọ egbe rre. Last 2 years, I did a birthday shout out to my mother. Hello. You know when I start, Doctor, I mu emọ mi gbe, mu ivie yọ uhunmwu, ọ na gele wa mu ẹgbọn na mu ivie yọ uhunmwu. Iran na gbele picture ni gu mwẹ. Iye mwẹ ghi, a na ya tie ne ọ sinmwi mẹ, iyuẹ ya wẹ marriage, iyuẹ ya wẹ marriage. I kan wa kan khuọ ni. Wa rhie aro yọ egbe rre. Wa rhie aro yọ egbe rre. Wa i sẹtin gbe, ne uwa ya gbe iye mẹ, Wa i gbe ọvbokhan uwa ne ọ yọ owa sẹ evba. Ọ yọ uwa tae. I'm fine. Very fine. 37 years, abi 36 years. Ne ovbi ẹre ya kpa. She have gone. Ẹ ghi die. Ọ ma i do gu uwa sinmwi ekia. Wa ghe ekia ne uwa. 30 something years ọ i ya. Wa rhie aro yọ egbe rre. Emwi ne ọ khọn ye life ẹ ru. I don't know. I don't know. Ne ọ ya biẹlẹ ivbi ẹre. Wa miẹn odẹ egbe ya biẹlẹ ivbi ẹre yi ọvbe. The promises. Ọ count ọghe ọdọ ne ọ say one, two, three, four, five. Then you wa count. Not listen to her mouth. After leaving your own father. That anytime she listen to her Ọ bọ egbe. Ọ de egbe yi. Ọ ye mọ. Ọ rhie ọghọ ne ivbi ẹre. Iye uwa ma rhie ọghọ ne uwa na. Ọghọ iye uwa ma rhie ne uwa. Ma respect uwẹ ne ọdiọn. A ma ru uwẹ rẹ ne ukpogieva khian respect. A ma wẹ nọkpa ne ọ biẹlẹ ovbi igbọ khian respect. Your mother continue having children. Emọ, igho ẹrọ o, no money to take care of children. But ọ na wa ya biẹlẹ. U khian do ta vbe social media, ivbi ya gele a rrie owa erha, ya wẹ ọguọmwadia. Ovbi iye uwẹ ghe Chukwudi, ovbi erha uwẹ ghe Nosa, ọ khian evbare lele vbe restaurants. Ọ khian biẹ lele. Vbe do vẹ bọyọ ni. Do vẹ bọyọ ni. Uwẹ te ovbi iye uwẹ Chukwudi ne ọ biẹ ne ovbi igbo. Ọ na gele khian evbare lele Nosa. Ọ na gele a serve restaurants. Ọghe Nosa. Wẹ ne ẹbọ ne u tie ne ọ gbe uwẹ. Te erriọ ne ọ ghi zẹ ba wẹ ne ọ gbe ọmwa ni. Tie ẹre yọ vberriọ. Wẹ vẹ ẹbọ ẹre na. When you have your first pregnancy, e sweet ya mu oghe ba ya. A sẹ egbe ọtẹn, ọ gualọ igho. Ibrajomado, wẹ irẹn vbe nọ. Ọ i vbe kpẹ wẹ nọ ẹse nọ. Ọ i kpẹ wẹ ikpọnmwẹ Osa nọ. U mu oghe, u mu oghe. U mu oghe ba iran ya. Then ivbi ẹre na wegbe. Arhuọn ọkpa kẹkan gha mu ẹko ni nuẹn. U mu ba ivbi erha ya. A ya sobọ lele down the street. A ya sobọ lele.